Hi guys, welcome back to my channel again. Tunia hi The Descent Part 2 isei kit u hitan, sei tam louvin a story a leng lut pai pai taute. Part 1 a chun Sarah kiti nu chu cave sunga aum nalai ti chu ihe uvin ahi. Part 2 movie hung kipat chun tehse khat hin gari ahin tol in lampi a ahung lhai in ahile, sakhi khat hi lampi a ana ding in ahi. Hiche phat chun aman jong akham in ahile, hichea chun window a kon a hin numei khat hi thikai jeng jeng in tijat um tah a window chu ahin beng in akhut a khi jong chu amun ahi. Hiche nu chu koidang hilouvin part 1 a Sarah chu hiche songkua a pat a chu hung jamdoh a, ana ana a athi ahi ngai lai mun chu hung lhung ahi. Chuin tehsepu jong chun Sarah chu hospital a ana lhut in police ho chu ana kouvin ahi. Chuin police ho chu enquiry bol dingin ahung uvin ahi. Ni phabep masanga chu numei gup amang e ti hi amahon jong ahe uvin ana hol jing lai tah u chu ana hin ahi. Ahin Sarah vang chun imacha ahe tapon ahi. Aloi apa jong ageldoh tapon. Songkua achen nau jong ageldoh tapon. Ipi jeh a hospital a hung um ham jong ahe tapon ahi. Hiche phat chun police officer pan jong Sarah hin mupa tehsepu chu apuiyin amun amun langa chun agache lhon in ahi. Chuin avel lah chun in lui khat ase dehduh khat hi ana um in ahi. Amani jong aven ahile hiche chu mining kibolna, leiko kivutna, anoi langa sana dangka ana kiholna mun ho khu ana hin ahi. Chule hiche chu, hiche nungah nu ho achen nau cave tah chun ana kimat ahi. Chuin police officer pa jong chun auicha chu alhalut in ahile, chomkhat hi ahung kile mong mong tapon. Chomkhat jouvin ahung peng in auicha jong chu ahung jamdoh in ajam mang jeng in ahi. Chuin police ho jong chun numei nga mang ho chu hol ding atiuvin, chule Sarah jong chu ahin pui tauvin ahi. Hiche police nu min hi Ellen akitin ahi. Amaho jong in se dehduh mining kibolna mun a chun agalut tauvin ahi. Hiche chun machine ho jong chu a-up gam tan manlou ngen ana hitai. Tehsepun jong aseipeh in hilai mun hi koiman jong ahung kha tapon, koima jong alut kha tapoi. Chule hiche leiko sung hi tijat ma um hi, asunga hu thilha cheng ahin, meidil toh thakhat chet ahi atipeh in ahi. Ahinlah police officer pa chun cave experts ho, cave specialist ho ahin kipuijin, amani kisonpina chun ahung lut tauve. Asung lang alut uva chun cave experts pa jong chun police officer pa koma chun, hilai mun a hin ipi thilha sang a umpoi, kicha hin lungol mo hih uvin atin ahi. Ahung lut pan tauvin ahile, hiche ko khat hi thingpeh in akiseng in, thingpeh chunga chun asan in akijih in, "Danger, keep out," akitin ahi. Ahinlah amahon hiche thingpeh ho chu aladoh uvin ahung lut pan tauvin ahi. Police officer pa jong chun Sarah chu adongin, "Nageldoh khat beh umlou ham?" atin ahile, Sarah vang chu imacha ana geldoh naipon ahi. Thipchen in aumin, adeh chu hilai hung dong chu atha jong anom pon ahi. Hitichun ahung be kit uvin ahile, Sarah loi ho numei khat athilong chu ahin mu pan kit tauve. Hiche phat chun Sarah in jong aven ahile, thangho khat hi ahin geldoh pan tan ahi. Hiche phat chun aman jong, "Hilai hi dalha taute, kile taute," atin ahi. Police officer pa jong chun Sarah hi ahin gingmo pan tan ahi. Ajeh chu numei gup jenjen cheuva, itile ama hi achangseh a hung hingdoh ham atin ahi. Chuin Ellen koma chun, "Phaten chingin jamsah hih in," atin ahi. Hitichun aban hol be ding chun koneo khat hin ahung kithol tauvin ahi. Sarah jong chu ahung kithol ban laitah chun athilto ho chu hoitah in ahin geldoh tan ahi. Hichun ama jong chu akicha in alut be nom kit tapon ahi. Chule khat ho koma chun iti sei jongle atahsan lou diu ahet phat chun, hiche ko a kona ahung doh apat chun ahung kitom in ahin kidelpeh in ama jong hung jam pan tan ahi. Police officer pa jong chun Sarah nung chu agadel tan ahile, amasang langa hin thilha khat hi aumin ahi. Ahinlah thilha pa chun amupon, a-attack pon ahi. Hiche phat chun police officer pa jong chu akicha behseh in thel hi chu ahin mo kap tan ahi. Hiche chun achung langa lei hi ahung chim in, song khat hin numei khat hi akeng adel phat in a-oh den kit in ahi. A-oh den nu chu i alo vang uvin akaidoh jou tapouvin ahi. Hiche phat chun anu umin atiuvin adalhauvin, amaho jong potdoh ding ngaito uvin, "Kahung lah kit diu nahi," atiuvin ahi. Amaho thum jong chu ahung be uvin ahile, Sarah loi ho camera chu amu tauvin ahi. Hiche phat chun amaho jong hiche camera chu alauvin, video chu ave uvin ahile, thil jouse chu ahin mu tauvin ahi. Chule thil ho chu ahin mu phat chun amaho atija uvin ahi. Hichea chun thilha tahtah ho chu akoma ahung um pan tan ahi. Hichun amaho jong thilha tahtah amu phat chun atiu ja behseh in apeng uvin ahung jam uvin ahile ahung kithe cheh tauvin ahi. Hichun Ellen jong chun achang hi phat chun aloi ho akouvin ahung phei phei in ahile, thilha pan jong hin ol ol in ahin gem tan ahi. Hiche chu Sarah in jong amu phat chun agache in Ellen chu amu agasip in alu a torchlight chu athapeh in ahi. Hichun thilhapan jong amu thei tapon, amani jong thipchan in thilhapa chu ave lhon in ahi. Chule alangkhat na hin, police nu Ellen chu pasal khat hin ahin kou kou kit tan ahile, thilhapan jong Ogin umna lang chu adel tan ahi. Chun thilhapan jong hichepa chu amu mu chun aleng in abo toh ama athu in athat pai pai tan ahi. Alangkhat na akenga oh nu jong chun thilha ho chu amu phat chun ati aja in akitom tom in ahile, vangphatpi in akeng langa lei ho chu ahung chim be in, song ho chu ahung kilih chun a-oh tapon ahi. Chuphat chun ama ahung doh in le pasal khat toh akimuto chet kit in ahi. Amani jong chu thilha hon ahin del ding phat chun amani jong leibang le leibang kikah chun anung lang hi akingamto lhon in, support kibol to lhon in, akisel lhon in ahi. Hiche pettah chun police senior officer pa chun phone ahin bol in ahile, aphone gin phat chun thilha hon ahin del tan ahi. Aman jong phone chu ladoh in mun chom a apai in ahile, agin dan lang chu thilha hon aga del in amani chu asohcha tan ahi. Ahin chea sohcha lhon vang a chun ache be be lhon in ahile, amani jong chu vangsetpi in thilha hon ana um kit tan, amani jong chu achaidoh kit tauvin ahi. Alangkhat na Sarah le Ellen jong chun twi lonna ho chu ahin jui lhon in ahi. Ajeh chu twi hi mun khat na potdoh tei ding ahin, hichea chu eini jong potdoh thei ding ahi tin twi chu ahin jui jui lhon in ahile, mun khat na hin twi ho chu ahung kivei tan, ahung kikhol tan, apotdoh thei chu aum tapon ahi. Chuin Ellen jong chun aphone chu aladoh in recording abol in, achanu angaina thu ho le achanu alungset ho thu asei in, chule vailhahna jong anei in athot tan ahi. Sarah in jong amu a chun achanu umlou chu ahin geldoh in ahi. Hichea chun aman jong asei in, lungkham hih in, kin lai kapuidoh ding, nachanu chu nakimupi thotho ding ahi, atin ahi. Hichun jamdohna ding ahin hol lhon in, chule ko ho hin ahung kithol pan lhon tan ahi. Chutia ahung kithol jing lhon lai chun, Sarah in jong amasang langa hin thilha khat ahin kho kha tan ahi. Chule amanin jong thilhapa toh amani kikah a kotong um chu thi del in ahin del in, chea chun ahung kichom lha lhon tan ahile, thilhapan jong hiche amani chu ahin del in, ko sunga chun ahung kichom lha thotho uvin ahi. Hiche kotong sunga chun twi adimset jeng in ahi. Chuphat chun amani jong numei ahi lhon vang chun tahchapa tin apang lhon in thilhapa chu akidelpin athat lhon tan ahi. Alangkhat na senior police officer pa jong chu aloi ho aholna hin thilha khat ahin mu tan ahi. Phat chun ahung kidel lhon in ahile, thilhapan hichepa chu ahin that ding phat chun anung langa numei khat in thilhapa chu ahin that in ahung huhdoh in ahi. Chule hiche numeinu chu koidang hilouvin part 1 a Juno chu ana hi nalai in ahi. Chuin police officer pa jong chun asei in, nang iti nana hin nalai ham? Keiho jong hi nangho hol a hung kahiuve. Chule naloinu Sarah jong chu kahin puiuve, atin ahi. Ahinlah khatnu in Sarah thu ajah phat chun alunghang in police pa jong chu adon pon ahi. Chujou chun chomkhat chu ahung hung uvin ahile, ahung kimaimai nauva hin Sarah toh Ellen toh jong ahung kisuto tauvin ahi. Hiche phat chun Juno toh Sarah jong chu akidel lhon in ahi. Chule Juno in Sarah chu atha ding phat in Ellen jong chun ahin kham in, ipi dinga naloinu tah chu natha got ham, atin ahi. Juno in jong asei in, Sarah in eitha khel a, hilai muna hi athi dinga eidalhah ahi, atin ahi. Chule alangkhat na Sarah in jong asei kit in, Juno in kaloi dang ho jong chu, akisukha ho jong chu, kithopi nge tilouvin athi dingin ahin dalhah e, atin ahi. Chomkhat akinel jouva hin Juno in jong, hilai muna hi sohcha nge nati uva ahile, kathusei sei ngai uvin lang kei nei hin jui uvin, atin ahi. Ahin Sarah vang chun, nang katahsan poi, najui pouvinge, atin ahi. Chuin Ellen jong chun ahin sei kit in, chutia lampi nahet na le, hiti chun ipi nana bol ham, ipi dinga nana jamdoh lou ham, atin ahi. Chuin Juno jong chun lunghang tah in ahin sei in, hilai kona hi meivah umlou a le iti kajamdoh ding ham, atin ahi. Sarah jong chun, nang najui ponge, tin mun chom a che gon ahile, senior police officer pa jong chun Sarah chu aman in, akhut chu handcuff abol in ama toh ahung kikhit tha tan ahi. Chun Sarah jong chu adadan ahin pui uvin Juno lamkai na chun ahung tauvin ahi. Mun khat ahin phah uva hin, hiche lampi chu song ho chu ahin kichot lhah uvin ahung chim tan ahile, police officer pa jong chu ahung kitang lhah in, chua chun handcuff a Sarah toh akikhimat jeh chun akikhai in ahi. Amaho husa chu thilhapan ahin jah phat chun ahung kaltou tan ahi. Chuphat chun akaidoh leu thilhahon amaho jong chu atha chai diu phat chun amahon jong a handcuff chu asut lha uvin ahile, thilhapa toh hiche senior officer police pa chu akitang lha tha tauvin ahi. Hiti chun amaho jong chu ahung be kit uvin, ahung hung uvin ahile, potdohna ding chu ahin galmu tauvin ahi. Ahinla hiche phat masanga chun pel thei louvin thilha lah a hi ana um tan ahi. Thilha chun sa ho chu ana ne uvin ahi. Hiche phat chun amaho jong hin aning ning nanga chun ol ol in apel uvin, ol ol in ache uvin ahile, akhogin u chu thilhahon ahin jah phat chun ahung kidel tauvin ahi. Numei ngen ahi vang u chun tahchapa tin ahung pang kit tauvin, ahin kidelpi tauvin, ban nei chan tichun ahin that that kit tauvin ahi. Chuin atha chai vang uva chun Juno chu ahung kiha sukha tan ahi. Athi ding kihet phat chun Sarah koma chun athilbol jouse chu ngaidam kithumin ama jong athi ro tan ahi. Chuin chomlou kah a chun thilha tamtah hi ahung kikhom dim kit tan ahi. Hiche phat chun Ellie jong chu tha dim mat ding ahin tiuvin ahin umkol tauvin ahi. Chuin Sarah in jong amu phat chun ama jong peng kit in apengin thilha chu achou tan ahile, thilha sese chu ama langa husa aum phat chun ahung tauvin ahi. Hichea chun Ellie chu ajamdoh sah in ahi. Chuin ama chu akipedoh in ahi thilha anga chun. Alangkhat a Alan jong chu thilhon adalhah phat chun ahung jamin ahile, hiche ko a kon chun ana ana in ahung jamdoh tan ahi. Ama jong chomkhat gamlah a chun ahung lhai be nalaiyin, alel phat chun thingphung a hin akingaiyin phone bol ding atin ahi. Chule anung langa chun tehsepu apatna langa gari hin tol a, Sarah hospital a hin puipa chu ana umin, ama chun belcha ahin kichoiyin, hiche Alan chu ahung kihi toh kitoh chan in akharap tah chu belchan aloh tan ahi. Chuin aman jong Alan long chu akaiyin, Alan hung jamdohna ko a chun thilha lah a agale lut kit tai. Hiti chun athusim jong hung kichai paipai tan ahi. Part 1 langa ina sei u, Juno in hiche thilha hi akoi um ahi tia ana sei chu, hiche tehsepu hi hung hi dan tan ahi. Chule hiche tehsepu hin police ho jong chu hiche in lui um mining muna chu ana sol lut ahi. Abon cheh keiya navet jeh in kipa thu kahin seiyin, part 1 navet nailou ahile hiche screen a hung potdoh ding ahin, ana ve din kahin teme. Thank you. Bye bye.